Arkadaşlar ormandayız. Şu an herkes var. Evet. İşte Badi'nin evi, kapıyı kırmamız lazım. Efe abi kapıyı kırmaya çalıştık. Orayı bırakın, gelin. Arkadaşlar efsane şeyler var. Onları Yürü sen çok komik. Arkadaşlar gördünüz mü beni gördüğümü? Vallahi Ömer oraya gitme, Slenderman gördüm. Vallahi tablette gözüktü. Videomu izlediğimizde görürsünüz. Çınar, şu tableti tutsana, video çek bizi. Sakın düşürme. Efe ben bir şey yapabilirim. Efe ben de tutabilirim. Babalar bırakılsın. Efecan ne oluyor? Babalar bırakılsın babam diyor. Şu kardeşi çok güzel yürüyor ya. Orman yürüyüşündeyiz. Efe. Abi beni gördün mü? Oh! Nurhan! Arkadaşlar! Slenderman'in evi. Ha bizim geldiğimiz ev. Evet. Arkadaş. Abi Slenderman'in orman olabilir. Arkadaşlar Slenderman'in ormanı vallahi olmaz. Arkadaşlar bakın sulara bakın. Çok değişik. Delirme Efe. Evet delirme. Acaba ne var bunun içinde? Oo, hocam. Ne vardı? Ben bildim. Bu dağdan akıp gelen su burada birikmiş. Buna bak orun geliyor. Eskiden burada Buradan gelmiş. Geçememiş ama burada kumdan böyle çakıldan yol var ya. Taşlar bak. Geçememiş, birikmiş burada. Candan niye gidiyorsunuz? Göster. Ömer ver lan Gelin. Ya oğlum Kameraman verin. Küstüm sen beri devam ediyoruz. Ya güzel. Evet, 2A sınıfı ormanda macera yaşamaya başladı bile. Efe kameraman olacağım. Hayır. Kameraman bir daha. Candan bir daha seninle Konuşuyorsun. Cağatan kameran olsun. Cağatana ver. O iyi. Gidiyorsun beni orada bırakıyorsun. Ondan sonra. Cağatan gel birlikte dolaşalım gel. Hadi gidelim. Kanka. Bana inanma. Tamam lan. Tamam bak. Abi benim gördün mü? Kamera gördü. Nereden buluyorsunuz lan? Arkadaşlar şu anda Efecan. Şu anda Efecan'ı izliyoruz. Yürüyor. Ah! Arkadaşlar abi tarife. Abi tarife. Arkadaşlar yürüyor. Arkadaşlar bir şey yürüyor. Ama onlar zaten aktı ama biliyor musun? Abi görüyor musunuz? Bir tane. Abi yürüdü. Efe kamera bir şey gördü. Tarife bir şey gördü. Abi kaç. Arkadaşlar terk edilmiş kovalar falan. Arkadaşlar köpek bulduk. Sonunda. Arkadaşlar siz de benim gördüğümü gördünüz değil mi? Abi kamera bir şey gördü. Yürüyordu abi. Bozuka çekiyorum. Wow! Bozuka zamanı. Arkadaşlar çamurlara geldik. Kaç dakika? Arkadaşlar gördünüz. Yavaşlar. Şu anda 4 dakika oldu. Buraya arkadaşlar. Arkadaşlar. Kazıyoruz.
kazıyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kazıyoruz. Bu oyun olur. Arkadaşlar şu anda İslendirmenin önüne gelmiş olabiliriz. Ama arkadaşlar baksanıza abi. Terk edilmiş kıyafetler. Terk edilmiş bir yer. Neresi bir yer o? O depo. Terk edilmiş bir yer. Gelmiyor. Depo. Terk edilmiş bisiklet. Arkadaşlar video sona ermedi. Daha çok macera yaşayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar biraz daha İstanbul'a gidiyoruz ve kameradan bana geçiyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diyoruz. Anne! Gidiyor muyuz? Gidiyoruz şimdi kapat. Hayır. İstanbul'a gidene kadar. Hayır kapatır mısın? Tamam. Bay bay arkadaşlar. Diğer ki macera bu Şunu kapatır mısın? videomuzda. Bay bay. Gel gel.